Just start swinging around the back first, boys. In the background? Yeah. Have to be foot, this end, so this wing, this will be the head up here. The head up. This one with the head is down there. No, no, the head up there. So, turn around. Okay. All right, just walk backwards. Yeah. Bottom of the coffin. Bottom of the coffin, and change hands. Yep. Handle up. So I pin it on. Yeah. Rest on there. Yeah. Just rest it here. Yeah, rest it there. That's okay. Just keep hold of it at the back. Yeah, we got to rest. All right there. Bit more away, I'd say. A bit more towards you. Yes, I do. Okay. You got much room down there? All right. There you go. Yeah. You need to move? Okay. Forward? No, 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 that's all right. That's all right. All right there? Yeah. Just leave it there. And then wrap it up, yeah? Yeah. Like my granddad died. Just gonna go a little bit. See that line in the middle? Where's the flower? It's scary for down there. Mom, look at my dog. Mom, where's the little dog? Fai tulou atu. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻaofaki mei he kamataʻanga e ouau fakaʻosi ki he kaunanga ni. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato e fatongia kimuʻa ke tuku atu e kaunanga ki hono ʻapi nofo maʻu. Kole pē muʻa ki he punake ke ne hua mai ha veesi pē taha mo e tau, ko e himi 273. ʻOsi ʻa e ngāue pea taunoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui ʻi langi te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngāue. Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui, ʻoku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate, pea kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻa e ʻEiki ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi ke ʻave ʻa e moʻui hotau tokotaha ni, ko ia ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele. Ko e kelekele ki he kelekele. Ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, he ʻiloange ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻe he tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. Ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhi, ke malama mai ʻa e maama ʻo hono fofonga, pea ne foaki atu kiate kimoutolu nonga, fiemālie pea mo ʻene melino. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu ni ʻo na hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Want the white blanket to go too, yeah? Yes, it's gonna have to fold it again. Yeah. So it's good. What? Yeah, what do you want to do? Yeah, we put the flowers on top. We're gonna have to put Oh, yeah. You want to play something? Yeah. Or just can stay here, crowding. Kole atu kia moutolu ke ʻai haʻamou fakaʻapaʻapa fakaʻosi kia ʻAna Lataanga. ʻOmai mo matalaʻiʻakau ʻo foaki ia. ʻO pōpoaki fakaʻosi kiate ia. Tufa atu e matalaʻiʻakau. Everything is gonna be okay. It's fell down. No, the flower. Flower. Yeah. For them. Heaven's gonna Yeah. There's a front. Put this down. We have to put this down like that. Yeah. What is this? Who did this? Kātaki mai. The key. Mai ke mata o fānau. Ko ke vale. Ko ke vale. Ko ke vale. Ko ke vale. Lata ē. Lata ʻofa mai ho faʻē tangata ko ʻEneasi. ʻOfa mai siʻi tangata ko e faʻē tangata. ʻIkai ke toe fanongo ia ko e leʻo. Ho kaka. Ho kaka, ke lo, puke ka ke tako, ʻe ke olo mau ko. Kaka, fetuku mai mautolu ki heni ka ke ola koe. Ke liʻaki mai nautolu ke vale au ia la, ke vale, ke ilo, ke vale. Auē. Fakafolau atu mau ʻofa ki he tohi. Mau ʻofa lahi atu. Leʻo, leʻo ē, Iehova ngangatu. Leʻo, leʻo ē, Iehova ko e keho. Oh, we can put them on the top when we're finished. Oh, no, we're gonna take it. We're gonna bring this back. Do you want to rearrange and maybe go up on that side so you can film? Do you want me to take the chair for you? Yeah, yeah. I'll take it up there for you. Yeah, we're gonna come through there. I just want this gentleman to be able to fill out his camera. Just so we can set up. All I have to do is follow. My Lord knows the way through the wilderness. All I have to do is follow. Strength for today is mine alway, and all shovels do you have, Ross? Three. Three? Gonna rest or not? Yeah. Yeah, he's gonna take a rest, yeah? Did you see that? Yeah, that's it. Ko e kole ke holo pē hoʻomou pea kae ʻoatu ha kiʻi fakamālō. Fakafofongaʻi atu e uitou pea mo e fānau paea. Kole ke u fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he faifekau naʻa ne tutuʻi e folofola. Tau fanongo ai e manatu melie ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau paea. Fakatapu ki he fāmili ʻeiki ʻo e tangataʻeiki tamai ʻa Lata. Pehē ki he tafaʻaki ʻo ʻene faʻē. Fakatapu ki he kāingalotu, siasi. Pehē ki he ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, kāinga ʻofa. Pehē ki he fāmili ko ia ʻo Lata mei Niue. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe maʻu. Ke fakahoungaʻi ʻaki hoʻomou ʻofa talu hono ui ʻe he ʻEiki ʻa e kaunanga ko eni ke foki ange ki ʻapi. Mau ongoʻi he ʻaho ni, faifekau, kimuʻa ki he kei moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻo ʻave ʻa e folofola kiate ia mo e lotu lelei ʻa e ʻEiki. ʻOatu ai ʻa e fakamālō kiate koe mo e siasi, toʻo fatongia kuo fai maʻa e kaunanga ko eni. He ko e meʻa pē ia naʻa ne fiefia pea ne moʻui ʻaki. Fakamālō atu kimoutolu, ʻa e fāmili, ʻoku mou kau mai ke tau umuuma taha ʻa e mamahi naʻe tō ʻi he loto fale ko eni. Ka koeʻuhi ko hoʻomou kau mai, ʻoku hangē ha lingi lolo ki ha tahi pea ua, ʻa e mole atu ʻa e ongosia, mole atu ʻa e mamahi ʻaho ko eni. Ko e ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, houngaʻia moʻoni. ʻIkai ke lava ke u totongi e ngaahi moʻua kiate kimoutolu hoʻomou kau mai he ʻaho ko eni. For our Niuean family and friends, I thank you in the bottom of my heart for your coming today, from the first day that the Lord called Amelia Latanga. You participate to feel the family and comfort us in a very difficult time. We thank you for your prayer, and we continue to pray for the soul of Lata. Thank you very much. ʻO ia ʻoku ou kole atu, kāinga, maheni, ka hili eni, ʻoku ou kole atu ko e fonua moumoua eni. ʻOku ou kātaki ʻo meʻa atu mo hoʻomou feituʻu naʻa mou meʻa mai mei ai. Ko ʻetau tutuku ko eni, kuo tuku ʻa Lata ki hono nofoʻanga malu. Ko ʻetau ʻosi, ko e ʻosi. Heʻikai ke toe fai ha meʻa he efiafi ni ʻo hokohoko atu ai. Tuku pē kiate au mo e fānau ke mau ō ʻo fakamāʻopoʻopo e kiʻi laʻi veve ʻi ʻapi ʻoku toenga ai. Fakamālō atu ai pē hoʻomou kau mai. Heʻikai ke toe fai ha kiʻi tukituki Ko ha kiʻi ipu vai māfana, ko ʻetau ʻosi, ko e ʻosi. Kole fakamolemole atu. ʻOku masiva. ʻOku feʻunga pē ia. ʻOku ou tui pē, ko e hili eni, ko ʻetau fai ʻaki ai pē ia. Leveleva e malanga, fakatatau. Tano. A band of angels coming after me, coming for to carry me home. Well, I looked over Jordan, what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. A band of angels coming after me. Gotta bring one down, yeah. When the road gets so much colder, when the road gets colder, yonder I'll be there. ʻOni, ʻOni. Tuku langi ti fini tu remember this. There's Mafola. Ko e kau Tonga nonofo nei, ko e nonofo noa ai nei. Ko e siʻi fakamavehe atu te. ʻO ka? Ko e motuʻa mautolu ka. Oh, yeah. Ko e lele ko Niue mitaki ngā. Ai. Ko e lele mau Niue, ha, mo me. Nave ʻa kai muni. Ko e nave ko e meʻa totongi ka. Pē taha meʻa. ʻAi nava noa, ʻe meʻa ia nava mo totongi ka. ʻA te kat. ʻI. Nā, mo te lei to kat, ai, nei, ha, nei. shovel from the truck? As long as nobody gets in the truck. As long as no one gets in the truck. Might be easier, actually. No, I don't condone it. I don't condone it. You know whose phone was it? Bloody Maggie's phone. And I was like to Maggie, "Maggie, Maggie, did you look?" When we walk out there, walk out with her. I got a job there at the Adventist. So we have January 1. Oh, where do I? Which one? Take the photo. Maka. Come here. Look at that. Look at that. I'm just gonna get that. No, I was gonna get that. After we do the first presentation. Mama, that's the most cut one. You wanna put it there or put it there? Ko e ʻai pē ke ne hala kava e kau ni ʻe tuʻu he ia. You probably have to have some sleep, some good sleep. One cemetery that was on current affair. I don't know whether this one or somewhere. Oh, ko Masisi Fuata, ne? Because but there was one. Okay. Mo e fāmili. ʻOi, mo e fāmili. Fānau. Fānau. ʻAu mo e fanga ʻofaʻanga naʻa ʻita fakamali. ʻOua ʻe haʻu tokotaha. Haʻu kātoa. ʻAsi atu e ope mo kātoa. ʻAi, ia. ʻAi, mata. Sa, Sa, come. Where's the kids? Come on. Good. Go in front. Come on. Yeah. Maka. Maka. Where's Lena? Here. Where's Lena? Lena. ʻA e taʻahine fahu ke tuʻu loto mālie. Come on, stand right in the middle, Tana. Next to you, Douglas and Dad. Where's Elena? Tanya and Elena. Are they together? Yeah. Tanya, suki haʻata. Yeah, sai. Alright, Niue family. Come on, my Niue family. Niue family. Come on. It's your turn. I know. So what? Niue Tongan safe. ʻE nonofo mo tolu. Tau se tau mena. See how I forget to do. Hau hake tu ne ka. Ai, momoli, Pastor, momoli, masaki, momoli. Naise, ko ʻasi mo tuʻusi ko ʻulu. Tuʻusi ko ʻulu. Malimali ki ai. Malimali ki ai. Io. Mālō. Mālō. Oh, yeah, that's all right. Oi, lei, lei, io. Mai, mo no ke tā mo mai ka e ʻalu e TV, e hutali e TV. Mai, mai. Steffi, Steph. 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 Can you take Here's the shortest. The shortest. That's it. Thank you. Okay, I'm recording. Let's. Okay. Come on, man. It's our time. Come on. Come here. Come here, so we hold the photo. Mom, you're holding it. Do you mind taking a picture? I'm doing video. Can you take a picture on your phone? I'm doing video. I'm doing the live thing. Okay, look at my phone. Naise, ʻai ke u ʻasi lelei, ē. a train. Thank you. Train. Wow. Thank you. You guys hold the picture also. Myself. Myself only. Oh, thank you. We'll get it. No worries, eh? Yeah. Thank you. Oh, yeah. The amen. The amen. Oh, okay. Thank you. Next. Fine, Damien. Thank you. Sydney, the picture with Samantha and Damien, yeah? Yeah, come, come. Mama. Oh. Come, it's okay. Here. Usu. Apa ita me mo a ni. Tamaiki pē. Ese. Hey. Okay. Who's taking the photo? That's it, that's it, that's it. Thank you, see ya. Don't worry, we'll see you. Yo. Can you take a photo of mine? Thank you. Thank you. Oh, sorry. There's no one here for that one. Take a photo, Toti. Take a photo of us. Fili taula, eh? I like your phone. Ko e fānau taʻane ako mo e sini, ko tautolu, please. Ko e tēnā ko hola ia ke. Sake, patali mai nei ke pono mo Elia kia. Ka mai ni. Ai, nā, nā, ne poki atu. Molimoli, Masaka. Steph. Io. Io. Fānau. Ai, makahamala. I went to the grandkids alone. Grandkids. I want one. Can I be mine? Come on, guys. Yeah, yeah. Nice and friendly. Yeah, yeah. Oh, sorry. Oh, okay. Hang on. Wait, wait. Wait. Yo. Yeah, man, don't you? Yeah, man, took a selfie of it. Next. Oh. Too slow, next. Next. Okay, I'll take a picture of this. Hey. Yeah, I'm coming. Let me fix this up. Saya. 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 S. Loso. Mai, mai. Taha, ua, tolu, malimali. Malimali ʻa Sake, ʻo e fanga ia mo Sake. Ē. ʻOku ʻikai ke fakamalimali ʻa Sake. Come, Sake. Okay, one more. Momoli Sake, Sake. Okay. Yo. Thank you. Hello. Thank you. How are you? Maka, Paula, Johnny. Samuel. Thank you. Yeah. Samuel. Go. All the grandchildren. ʻIo, ʻio, ʻio. Where's mine? Can you take a photo of us? Bye. Where? Can she be seen through all the flags? Wait. Grandkids, come on. Move that way. That's it. Come closer. That's it. Look here. Look here. One, two, three. Cheese. Beautiful. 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 I'm gonna hit you in a minute. Everybody look here. Who's the little one in the front? Sione Maama. Sione Maama. Lolo mai. Everybody look here. Sydney, lolo mai. One, two. Hey, Paula, lolo mai. I can see all your faces. One, two, three. Nice. Okay. Stop smiling. Random. Hope. Nice. What? Mum. What? I said no. Oh, for goodness sake, woman. How? Who you telling? Huh? Yeah. Ready? Yeah. Over the door.